Azul, ansuf yis-m ɣer Tamaziɣt TV Sans Frontières. Anda i neɣ daki? Azul fell-awen, aql-aken dagi di taddart At Leḥsen, Ilula Umalu. Ilula Umalu i d-izgan di tdayra Buzgan. Lwilaya n Tizi Uzzu. Lwilaya n Tizi Uzzu. Aql-i nprogrammi-d ahil-agi n 8 mars. Lɛid n tmeṭṭut. Aql-aɣ nexdem leqdic-agi, ad nexdem seksu, ad nexdem akk traditionnel n zik, mačči ḥaca iɛeddiyen i yellan, mačči ḥaca taḍuṭ, kulci yella, agusen, tiqendyar n Leqbayel. Aql-aɣ ad nɛeddi ad nexdem seksu n temẓin, yella seksu n smid. Nekk d teqcict-agi rrif-iw. Isem-is tagi? Tagi Dalila, nekki Ɛezqiya. Ihi, dɣa ad tɛeddiḍ, tura ad ɛeddiɣ ad aɣ-d-twariḍ amek fettlent tlawin seksu, kemmini seksu n temẓin. Kemmini seksu n temẓin, seksu. Xaṭer seksu n temẓin cwiya yewɛer, lac am smid. Yewɛer, parce que ɣer wagi, ilaq ad tberneḍ mliḥ bac ad yayi. Yettaɛer yefti. Wali-aɣ-d kan tura amek. Tura ilaq aɣ-d awren n temẓin, anda-t awren n temẓin? Ata awren n temẓin. Ata. Ata awren n temẓin. Anɛam. Aywa. Tura hata, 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 ad xedmeɣ akkagi. Hata. Ad t-id-smezgeɣ, ad d-fetleɣ akkagi tura, hata. Hata. Tura ad t-id-jemɛeɣ. Tura ad tgreḍ aɣerbal. Anɛam, aɣerbal. I wacu ad tgreḍ aɣerbal? Wagi tura d amezwaru, wagi sekseɣ bac ad sekseɣ ibruyen, yesɛa ibruyen, ad d-iffeɣ seksu yelha, ad iwenneɛ, ad iqeɛɛed. Hata, hata tqecciṛa. Hata. Hata tura akka ifuk. Ad ɛiwdeɣ wagi nniḍen. Ad jemɛeɣ yes. Tura txedmeḍ aɣerbal amezwaru, anɛam. Wagi aɣerbal wis sin. Wagi d wis sin. Yella lxilaf gar-asen di tuqqna neɣ amek? Anɛam, yella. Wagi tura d amezwaru, yettekkes bac ad tesɛeddiḍ deg-s amezwaru, ad t-id-tjemɛeḍ bac ad iɛeddi seksu s lidan. Anɛam, wagi d amezwaru. Après, aneggaru. Wali-aɣ-d kan aɣerbal-nni amezwaru. Iṭiṭucen-nnes meqqrit cwiya. Meqqrit cwiya. Meqqrit. Wagi ala, wagi yeqqen cwiya. Anɛam. Wagi tura yettekkes-as absis, yettekkes-as. Hata. Tura mi tqeccer akkagi zzwit. Ad iffeɣ tura seksu, hata, hata seksu. Hata tura iffeɣ-d seksu. Hata. Tura d wagi seksu, i win ukessar, win ukessar. Wa tagi di fetya. Anɛam. D acu ad txedmeḍ, ad tɛawdeḍ? Tura, wagi ad t-id-ɛawdeɣ, ad d-rnuɣ diɣen, ad d-rnuɣ deg-s. Mi wagi d ayen ipripari tura, nerra di iqefriyen, nerra taccuyt, ad ipripari. Nesmir seksut. Hati. Hati. Hata ad yeqfi tura, hata. Pripariɣ taseksut. Ad yeqfi. Tagi d taqfalt. Anɛam. Tagi d taqfalt. yettewwa. Iwacu txeddmeḍ taqfalt? Bac ur ttɛeddayen ara yifwar, ad ddukel yifwar-is, akken ad d-yegg seksu-yina ad iwenneɛ. Ur ttɛeddayen ara yifwar, ad dduklin ar yiwet lǧiha. Ur tteffɣen ara yifwar-ina bac ad d-yegg seksu-yina. Lefwar ilaq ad d-iffeɣ ɣer seksu. Ar seksu, akken ad yegg seksu-yina ad iwenneɛ. Dɣa wagi seksu n temẓin, nɛeddi ɣer seksu n yirden. Smid. Seksu n smid. Anɛam. Wagi d awren. Wagi d aman. Ṣafi, theggaḍ-d awren, aman, aman. Tarbut. Tarbut. Tarbut deg usɣar. Tarbut deg usɣar. Tefla. Tura, ak-d-iniɣ, smeḥ-iyi. Tura seksu n temẓin, iɣerbayen-is weḥd-nsen. Ttbinen, atni iɣerbayen n temẓin. Tura nɛeddi ɣer seksu n smid weḥd-s, seksu n smid iɣerbayen-is weḥd-s. Ata tura wamezwaru-s, seksu n smid. Yettirqiq xaṭer, mačči am seksu n temẓin. Wagi yettban seksu n smid yettirqiq. Wagi d aɣerbay imqeccer, neqqar-as aɣerbay imqeccer. Ad iɛeddi deg wagi, amezwaru. Imcercer. Anɛam, imcercer. Ad yeqqu ar wagi diɣen. Bac ad iɛeddi seksu-s d imqeccer. Atan. Wagi d imcercer. Wagi d imqeccer. Wagi d imqeccer, anɛam. Iwacu sin yismawen? Xaṭer yemxallaf. Bac akken ad iɛeddi seksu, d-iffeɣ seksu yeɛdel, bac ad iwenneɛ seksu-nsen. Yuḥwaǧ amezwaru. Anɛam. Imcercer yeṭṭef seksu azuran. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yesɛedday-d ɣef tikkelt, yessishil, yettqeɛɛid seksu-s. Ma d imqeccer, imqeccer, ad geɣ wagi, i seksu n yirden, anɛam. Rqiq, seksu n smid, bac ad yerqiq seksu-nni, ad yeffeɣ yeɛdel seksu-s, ad yerqiq, ad iwenneɛ. Ddaw wagi n temẓin. Ddaw wagi n temẓin. Après, mi tfukeḍ deg wagi, ad tesɛeddiḍ, ad tjemɛeḍ, ad tesɛeddiḍ di tɣerbalt, ad tɣerbalt. Tagi d taɣerbalt. Tagi d taɣerbalt, ad iḥil seksu. Seksu-agi tura akkin, tura yetta diɣen, mi texdem akka di ṭṭerf, ad tezwi uɣerbay-nni seksu n smid, umbeɛd ifti-agi-nni, ad d-tɛiwed ad d-prépari tayeḍ, ifti nniḍen, ad d-prépari taftilt nniḍen n seksu. Ad d-iffeɣ diɣ am wagi, ata. Mi tesqerbeḍ akka gar ifassen-is, tezwi-tt, ad d-iffeɣ seksu. Anɛam, ifti-nni ad d-tɣeyyer tarbut, ad iɛiwed diɣ seksu. Ifti-agi tura i nexdem, ad d-nessayes tiftilt nniḍen. Tura kagi nezmer ad nprépari daɣ tayeḍ, ad d-nernu tayeḍ. Ha-tt. Akkagi. Tagi d taftilt tamezwarut. Tamezwarut. Tagi d tis snat. Tagi d tis snat. Tagi tfuk. Tagi tfuk. Anɛam. Tagi dayen tekcem ɣer seksu. Tfuk. Tagi werɛad tfuk. Wagi tura hata. Wagi tura ad prépariḍ tayeḍ. Hata. Wagi d win d-iɛeddan deg uɣerbal. Wagi win d-iɛeddan nnig uɣerbal. Ddaw uɣerbal. Zwiɣ-tt, ifat-ya. Ad nessayi tiftilt tis snat. Ala, tura aql-aɣ nerra-t ara yettewwa. Mi yewwa, fukken-t akk, yewwa seksu-nni, ffɣen-d akk deg-s yewwa. Iqeɛɛed akk ɣef yirnes, nexdem akka s ufus, ma ur d-iṭiɛ ara, ma iṭeɛ-d yewwa ara. Ma ur d-iṭiɛ ara, yewwa seksu-nni, ad t-id-nsers, ad s-nesmir ciṭuḥ n zzit sufella, ad s-nernu ciṭuḥ n lemleḥ, ad t-neǧǧ ad iqiṭṭer, ad s-nesmir ciṭuḥ n waman sufella. Mi iqaṭṭer, ad fakken akk deg-s waman, iqaṭṭer, ad t-id-nesmir ar terbuyt, ad s-nexdem imir ciṭuḥ n lemleḥ, ciṭuḥ n zzit ifassen-nneɣ, ad t-nessexdem akk daxel terbuyt. Mi ifuk imir, diɣ ad s-nɛiwed ad t-nernu seksu-tagi. Ad iɛawed tiwwin wis mertayen. Mi yewwa imir wis mertayen, ad t-nesmir ar terbuyt, ad t-nedhen, Ad ččen imir i wacu yesɛa d lehna. Ad nɛemmer. Aseqqi s wacu? Aseqqi, dima taɣeddiwt, ibawen, ula d kan taɣeddiwt ma tesɛam? Ha-tt-a tɣeddiwt, ha-tt-a tɣeddiwt. Tagi nettawi-tt-id. Anɛam, tagi nettawi-tt-id di lexla. Ad tt-nesseqcer, ad tt-nessired, ad tt-nezwir. Ad tqeccer merra, ad tegzem. Ma tella cwiṭ tcedyuḥt, ad s-ternuḍ, ma ulac cwiṭ tcedyuḥt, ad s-txedmeḍ cwiṭ tassemt, tettwenniɛ, ad s-ternuḍ iɛeqqayen ibawen, iɛeqqayen n lḥemmeẓ, tibṣelt, yettɣimi seksu ɣer wayen ara teččeḍ. Seksu d amelḥan, d aẓidan.